Ka ka ti kana ti tackle yellow yellow driver nima ni moto king driver nima. Kamani wula ka a di yɛn bo soli ka bi daabiligu maa ka di chani viɛnyɛla tiri ba as as Tamale mayor. Kamani ni di yɛn nyɛ Tamale mayor, a ni nyɛ yellow yellow. Yellow yellow kam o di yɛn chaŋla welder sani ka o ti weldi ʒishee niŋ di zuɣusaa maa. Mayo niriba ala n-kpɛri li laɣiri ala ka bɛ nyari di ni. Ka kpam la mi. N-to wumma o di yɛn weldi la zuɣusaa n-tam welder maa n-di yɛn weldi ʒishɛhi n-niŋ zuɣusaa maa ka niŋ taapooli niŋ ka kana nyaaŋa maa nti niŋ buuti niŋ nimaani. Ka di kpuɣiri o. Ka di kpuɣiri ninsal 300 steps ka di dura. For sure because a ni kpuɣi niriba ala ka a ni kpuɣi chaŋ nyaŋkpala ka deegi ala. Nyaŋkpala charge maa gba bɛ yaa ni di ku tooi da kpam. Eh ala. So yellow yellow drivers ni yɛli shɛm maa di tu ni yi yina N-ti zani. n-ti zani.